Schikane vun Hanns Glückstein. Du, Babbe, secht de Schorle neilich, im Rechne is es ganz abscheilich. De Lehrer is en beese Mann, der schikaniert mich, wu er kann. So, dut de Babbe wiedend kreische, dem werre mer die Sach schun zeige. Glei gehscht de mit, der is verrickt, der kriegt emol uffs Hern gepickt. De Babbe un de kleene Bu, die laufen in die Schul im Nu, un s losst de Mann vorm Bu, dem Brave, de Lehrer ordentlich runnerlaufe. De Lehrer geht die Wänd fascht nuff, do heert sich awwer alles uff. Sieh, Herr, Ehr klennes Biewel do, des is so dumm wie Bohnestroh. Schikane? Was, dass ich net lach. Der kriegt emol uffs Hern gepickt. Un wie der Kerl sich dut blamiere, des will ich Ihne demonstriere. Los, Schorle, sag mer schnell un fleißig, was is de 10. Deel vun 30? Siehscht, Babbe, heilt der Kleene bitter, jetzt schikaniert er mich schun widder.